Juma Pinohon. Iya, jadi santai di humas ni dong utusan. Jadi yang mau memberi hata teh. Iya. Tarpuji ma Tuhan bani tingki pakon panorang on, ase be di saat parmusik ni orang tua hinan holong on. Jadi ijon hanami bani tumpuan ni pomparan ni Ompung Saragih Sirmata Simataraja na dong isi Lokahinan khusus ni, terlebih bani keluarga on dong di humas PT Pos tene. Iya, jadi malas uhur. Iya, sonai ma. Jadi beralih ke protokol satu. Iya, jadi perlu kita mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Terlalu anggo idirat hanami hadir do bani panorang on, dihut do hanami bagas na marhabosong ni uhur. Janah dihut do hanami manonggohon nasiam ase magou pusok-pusok ni uhur nasiam ai tulang nami on. Ibagasan on hanami lang siparapoda, tapi hata sipasingat hubani nasiam. Hanami lang bahat marsahap, tapi sesuai. Wah, banyak kali duitnya buat. Hanami bani tolu bolon ini, ison do hanami. Songon lagu ni Tapanuli mangkatahon, ingan margorang tua, menet marsanina, elek marboru, sesuai bani pangungkon inangta. Aha tongon sura-sura na masa ijia tung madapot nasiam. Marbanggal manggodang marsikolah berani, jumpang anak jumpang boru bani nasiam. Hata ni hanami sonai nasiam. Eh, sedihnya nggak ada kawannya. Udah hilang kawannya. Sia-sia haganupan na roh bani panorang on, na mambere hata poda hubani nasiam. Terlebih bani panorang suasana Natal, songon jenges malas ni uhur, hasebe hita ibagas pusok ni uhur, lang gabe kado on hubanta, tapi na gabe pembelajaran on hubamu abangku. Jadi ibagas on, ijon hanami haganupan saninamu anggimu, singgah do ma ni pangabak nami, panisei nami bani nasiam, sai antuara ma tongon Tuhan. Asisten bendahara, asisten bendahara boru. Kalau bendahara aslinya yang ini, guys. Anak parmata si boru Hulan, das bani waktu. Ini asisten ya, guys. Ini asisten. Terima kasih, Mak. Coba aku tes asisten. Berapa sih modalnya? 8 juta. 8 juta katanya asisten ini, guys. Asisten ya, guys. Iya, kami das mamai. Langsung tapi Cantik, Pak. Cantik, Bang. Cantik. Panggilan mandor. Jadi terima kasih, Mak. Molo au pariban ni tuan ni Nailon. Asisten ya, guys. Asisten. Asisten. Sian pariban. Sonari, Ini, guys, koordinator. Sian kami pariban atas tu di kami hamu, asta pariban nami, marga Sipayung, na marhahamaranggi. Nah, 280-nya buat yang penulis. 280-nya buat penulis. Ya, saya itu yang besar-besarnya setor. Disadani rohamu nai keluarga Sipayung. Yang kecilnya buat penulis. Yang besar-besarnya setor. Arimuna ma tutu gabe suhut bolon marga Sipayung. Gitu ya, aku tengok. Tongtong do huida hami. Hami sian pariban tongtong marsipaolo-oloan. Las ma roha disi. Tarlumobi di ho Bapak Nael. Adong hata ni situa-tua, di jujung bane-bane, ampe di simanjujung, molo matua sada na tua-tua, anak siangkangan ma tutu na gabe dihalang ulu. Ho ma tutu na gabe pimpinan di keluarga on. Malo ma ho mangaju. Malo ma ho mangaju. Dewan, guys. Alana boru do panungkunan. Jadi, pangidoan. Mohon ma kain putih, Bang. Kain putih sihaporpuran. Bisa sebagai rumah tangga, nah, bisa mengatur rumah tangga biar keluarga itu damai. Dia ada bertahap. Lungun tumang kuaha. Naibata. Halani ai sihol ma ni marsalam parmusik. Lalu simarmata ma tong lobei bere. Hami anak bapa nami, ipake nami utik panorang, isuruh nami bani pangatur. Jadi untuk pariban nongkonai, rasa nami lampang nongkonai dua. Jadi secara khusus nongkonai tong nami bani tumpuan Simataraja, panogolan pakon boruni. Jadi malas uhur nami halani fiksi penak nami. Suasi, jadi songon motto nongkonai, gogoh do hita ase marsada. Terima kasih. Terima kasih bagi utusan ni Bapak Direktur Doli Saragi, Saboy, ya Tuhan nami bani keluarga Tete Bos. Terima kasih.